bhí mé beidir mí nó gáí sin bhí mé tuach a rís. Nuair thug sin scandam bhí 3 sacán. So an rud a bhí me sé ceappa ná bhfuil beidir go bhharí ceanháin acu, beidir go mé ar leanamh agin. Dúirtí linn ceanháin acu ní raibh sé fás. So ní bhí a gom nach mbeadh triplets agin ach bhí seans go mbeadh twins agus beidir níos mó seans go mbeadh ar leid leanamh amháin agin. Ag 6 seachtainna acu mé arás agus bhí crí ag buaile de ceanháin acu ach bhí an cean eile caiilte ag an am seo. Agus an sin ag 9 seachtain acu mé arás. Bhí de rála meid an buinte seo nach raibh na HCG an level HCG ag ordú. Bhí a gom nach raibh aon dógus ag an buinte sin. So thugad ar na tabléidí do mar éis.